Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão aprezenta ona Ministru Justisa foun, Sérgio Hornai, ba Prezidente Repúblika ne'ebé sei simu pose iha tempu badak. Ba jornalista sira segunda-feira ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, Xefe Governu aprezenta Ministru Justisa foun, Sérgio Hornai, ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Primeiru-Ministru Xanana Gusmão informa, tempu badak Ministru Justisa foun ne'e sei simu pose. Kinta-feira, pose ba novu Ministru da Justisa, señór Sérgio. Ne'ebé, ne'e. Depois ami ko'alia buat barak ohin ha'u dehan orsamentu Estadu nian, programa sira ne'e bele la'o, dehan ha'u fiar katak sei bele la'o tanba osan orsamentu nian ne'ebé boot, boot, boot la, boot ne'e rezultadu la iha ne'e, ha'u ko'a hotu, to'o oituan, hodi dehan ba ministru sira, "Xut, ezekuta tiha. Ezekuta hodi tinan seluk ita sei fó tan, fó liután mós bele." Mas tanba buat ida hatún ne'e la'ós de'it, la'ós fiar ne'e, fiar ne'ebá, maibé tanba sistema ne'ebé muda. Sistema ne'ebé muda, iha finansas nian agora sei diretór sira sai husi sistema ida komplikadu uitoan ba fali sistema ida ne'ebé simples. Ne'ebé, ha'u dehan ba prezidente dehan, bele fiar katak ami sei ezekuta di'ak tanba marsu liu tiha, ha'u sei la'o. Ita dehan katak orsamentasaun por programa. Ita tau tiha programa, mak ita tau osan iha programa sira-ne'e. Ne'ebé ha'u sei la'o, buat ne'e la iha, buat ne'e la iha, buat ne'e la iha. Dala rua, dala tolu, ministru sira mós hatene ona, dehan, hodi husi la'ós de'it ministru sira, mas diretór sira, buat sira-ne'e hotu tanba ita tenke, osan povu nian ita tenke jere ho di'ak, jere ho di'ak ne'e dehan halo ho di'ak, halo. Ne'ebé, agora ne'e atu prepara liuliu maka tanba Papa mós katuas ona, nia ha'u bolu maun, nia labele tun husi eskada aviaun nian, tenke, nusá, buat ruma ke bá, hamriik fali ne'ebá, nia tama, hodi tun, ida-ne'e maka ami sei buka hela atu arranja nusá, ida fali mós maka kareta, tanba nia gosta, ita haree nia sai bá sai mai, iha fatin seluk ne'e nia gosta, ho bensaun ba ema, hateke bá, hateke mai. Ne'ebé ita tau tiha kareta badak oan sira-ne'e, ne'e ema dehan papa ne'ebé haree mak kareta la haree, ne'ebé kareta ne'e mós tenke aas uitoan. Para nia tuur iha leten, nia hateke ba sorin, hateke ba sorin, lae. Ne'e hotu ne'e ami ko'alia uitoan ida-ne'e. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.